Croeso I Cegin Bryn, gyda fi, Bryn Williams. Cogydd ydw I yn Llundain. Ar ôl blynyddoedd yn gweithio gyda chefs gorau'r byd fel Marco P. White a Michel Roux Jr, nath y cyfle fi ddechrau tŷbwyta fi fy nhyn. Coginio yw fy mywyd. Y rheswm cyntaf nes I sgwennu llyfr coginio oedd pawb ddod o'r det yn gofyn o'n nhw isio rysait, o'n nhw'n gofyn llyfr cyntaf, a bach o supply and demand oedd o. Y Cymru Cymraeg oedd yn gofyn isio llyfr, a llyfr gath nhw, Cegin Bryn. Sys, beth sy'n hoffi yn y gyfres yma ydy danos y llyfr ar gamra. Popeth dwi'n gredu yn, popeth sydd yn y llyfr sy'n dod o ddyffryn clywed ag o Gymru I gyd, cos iddo fi, y cynhyrchiad ydy seren unrhyw tŷ bwyta. Heb bobl sy'n ffermio, heb bobl sy'n pysgota, heb nhw, heb cynhyrchiad da, allu ddim cael plat da fwyd. Am bwysig bod ni yn bita bwyd yn ei dymor. Dim y fi sy'n deud bod ond y tir sy'n deud bod y bwyd ar. Os yw'n tyfu, mae yn ei dymor. 6 rhaglen, 6 cynhwysyn. Dyma beth sy'n bwysig iddo fi. Cynnyrch, ffres, lleol, a beth mwyaf bwysig, cynnyrch yn ei dymor. Canolog ar amrywiaeth o gynnyrch a dulliau coginio, o Cig Hela I bobi cacennau, o siocled I gig owen Cymraeg. Dwi dal yn meddwl na dyffryn clywed ydy adre, hyn o'n ond yn byw yn Llundain. Iddo fi, y teulu ydy peth mwyaf pwysig. Pizza bwyd o amgylch y bôr, Ellir bwyd oedd yn ffantastig, ond y cwmni ydy peth mwyaf pwysig. So iddo fi, tyfu fyny mewn tylu mawr, byw ar ffarm, plannu tatws, pigo tatws, ti'n gweld mor cynnyrch a'r bwyd yn dod o. Pan i'n hogyn, dwi'n cofio coginio gyda nain a mam, a hyd o oed heddiw, mae Uncle Arwyn a dat yn helpu gyda'r Cig Hela ei ddanfod o lawr I tŷ bwyta. Wel, dyma lle o gig gochwyn iddo fi, bara. Trip o ysgol I Becws, Alwyn Thomas. Hwn di'r pryd o fwyd. A ni'n paratoi I frenhines a I phen-blwydd yn daslu 80. A dyma lle dychymyg iddo fi gyd gochwyn yn neud bara, dynyddio dwylo, ac iddo fi dyma'r cam cyntaf fod yn gogydd proffesiynol. Bara. 1 turbot normal, 1 turbot with veg, yeah? Yes, sir! Croeso I Cegin Bryn. Yn y rhaglen yma, fydd ni'n canolbwyntio ar Cig Hela. Iddo fi, mae'n bwysig bod ni'n defnyddio Cig Hela yn ei dymor. Mae'n cochwyn mis Hydref tan diwedd mis Ionawr. Does ddim lot o fraster mewn Cig Hela. Mae'n iachus, mae'n organic. A os ni ddim yn bita fo, da ni'n gollio. So mae'n bwysig iawn bod ni'n dal yn hela am y cig, ond hela fel bach o gariad, dim trio lladd bob peth sydd yn y cae, ond just hela beth ni angen I fita o ddydd I ddydd. Mae lot o wahanol fathau o Cig Hela i'w gael, fel ffesant, sgithen, clomen neu chwingen. Byddai'n hoffi hela am cig fi fy nhyn, a gylch I weld nes ymlaen. Ond mae'n bosib prynu Cig Hela mewn siop fwtsiar lleol. Rydw I dal yn prynu gan fy mwtsiar yn Dyffryn Clwyd, a lle gwell I ddanos I chi sut mae'r cig yn cael ei paratoi. Yn yr rhaglen yma, fydd ni coginio cig carw. Dwi'n dod â chi I Denbighshire I bwtsiar John Williams. Mae cig carw yn dod fel hyn, yn gyfa. Fel bob un yn ni fel. Di cig ddim yn dod mewn un bocs bach na archfarchnad. Mewn bwtsiar mae'n dod yn gyfa. Unwaith mae glyn di blingo fo, fyddai'n dans chi sut fyddai'n dod o gyd I fyny, a mae'n cael ei gyrru lawr I odets. So glyn, eich dweud glyn o, beth ti'n neud? Tyn y croen I gyd I ffwrdd ti'n neud, ti'n trio neud, ia? Ie. A mae'n dod I ffwrdd yn un dar, ynddi? Mae'n dod I ffwrdd yn un dar. Beth ti'n siarad o'r fys y dan yma, ia? Ti'n gael rhwng y croen a'r cig tio. Ti ond yn gwerthu cig carw mis Hydref tan mis Ionawr? Ie, dyna pryd mae o'n tymor yn da. Ie, dim ond yn wyllt, ia? A dim ond... Diwedd Ionawr. A dim ond carw gwyllt ti'n ddyddio? Ie, dyna dyn ni iwsio. Dyma'r cig carw'n gyfal ar ôl I glyn bling efo gyd. Dyma'r dan dwi'n angen
i'r rysait. So y cam cyntaf ydy torri'r coesau i ffwrdd. Wedyn, y ddau goes i ffwrdd. Wan am yr ysgwydd. Y cam nesaf ond i dorri y sadl lawr, ni'n cyrru 7 asgwn i fyny'r nifal, o wedyn i dorri o fyny. Y cig dyn ni angen ydy'r cig lawr i ganol o. Yna ddwy ochr, ni gyd y loen un bod ochr asgwn. A wedyn, jyst i glanhau o gyd i fyny. I tynnu'r cig oddi ar y croen. Dyna fo. Dyma'r cig dyn ni angen i'r recipe nesaf, y cig carw. Y rysait yma ydy cig carw, pupur du, bresych safoi, moron a celeriac. Dyn ni angen y cig carw, pupur du, tyn bach o halen, ond mae'n rhaid malu y pupur du i gael o amgylch y cig carw. A di halen i'r pupur. Cam nesaf i dolltio ar ben y cig carw. A wan, gwneud siŵr bod y pupur du ag y halen yn sticio i'r cig carw. Pidwch o ysgwyd y badell, dyn ni angen y pupur du i aros ar y cig carw. Os fydd ni'n ysgwyd y badell, bydd y pupur du yn disgyn i ffwrdd. So gadael y cig carw yn y badell am 3-4 munud. A mae'n bwysig bod ni'n gwneud rysait lyn. Chi'n gallu y badell o'r gres i'r popdy i gadw yn coginio digon cyflym. Mae'n dod wan yn y popdy 180 am 3-4 munud. Gyd yn dibynnu sut ydych chi'n hoffi'r cig carw. Dwi'n hoffi'n cig carw i yn weddol amrwd. So 3-4 munud. A wedyn, ni'n gael gweld os yw'n barod. Dyn ni eisiau pilio'r moron. Dyn ni angen chwarter y celeriac ar y mwyaf. Ond dyn ni ddans chi'n sydd i bilio y celeriac. Chi'n pilio fel, chi'n pilio oren neu lemon. Mynd lawr y croen. Cadw siarp y celeriac yn bwysig. Dyn ni angen torri y celeriac ag y moron yr un maint. Y rheswm ydy, os chi'n torri'r llysiau yr un maint, nhw'n coginio ar yr un adeg. Ar y gres, angen tipyn bach o raster chwaden. Jyst llwy bach adlo feddalu. Fel mae raster yn meddalu, dwi angen tynnu'r cig carw allan o popdy. Mae'n bwysig bod y cig yn cael amser i ymlacio. Adio'r moron i'r sain i gochwyn goginio fo. A di tair bach o halen, ond ddim pupur. Mae ddigon o bupur ar y cig carw. Tair bach o halen. Celeriac. A di angen dim lliw ar y llysiau. So ben ni'n gwneud, rhoi caead ar ei ben i wneud siŵr bod y llysiau yn coginio, ond ddim yn cadw lliw. Tynnu'r canol y bresych allan. Mae hwn rhy galed i bita. Dwi'n methu bita dan caled. A fel ni'n paratoi y moron ag y celeriac, mae'n bwysig bod ni'n torri'r bresych yr un maint eto. Y ffordd hawsau dorri'r bresych ydy rhoi 2-3 neu 4 ar ei ben, i rolio fo fyny, a wan i dorio. Mae'r llysiau bron yn barod. Ydych chi'n weld mae'r moron jyst yn dechrau plygu, ond ddim yn torri. Yn gymysgu yn dda. Caead yn dod ar ei ben i goginio'r bresych. Cam nesaf, adio tipyn bach o hufen dwbl i'r bresych. Yr hufen fydd yn creu y saws i fynd hefo'r cig carw. Mae'n bwysig gwan bod ni'n berwi y hufen. Fel mae'r hufen yn berwi, da ni angen torri y cig. I orffen y plat, tipyn bach o olew.
Dyn bach o halen. Chi gweld y cig carw yn gyfa yn y bwtsiar, chi gweld fi'n ei baratoio ac yn ei goginio fo. Beth sy'n well, cig carw o ddyffyn clwyd, llysiau tymorol, trwy'ch rysait yma adre. Mae'r rysaitiau a'r mesuriadau i gyd ar y wefan s4c.co.uk/Cegin Bryn. Y rysait nesaf sydd gen I ar eich cyfer yw trin Cig Hela, ond cyn coginio mae angen hela, a lle gwell i wneud hyn ag adre gyda'r teulu. Wel, o'r ffarm dyn ni'n sefyll o wan, di llwyd mawr, sydd tu allan I pentre llawriad yn Nyffryn Clwyd. Cysylltiad efo fi, y ffarm personol, di hen ffarm y teulu oedd o. Oedd o'n Gladwyn, oedd olau I ffarmio yma. Ac o'n i'n wastad dod lawr fel plentyn bach, pigo tatws, planed tatws. O'n i'n lawr yma bob penwythnos, a wedyn, fel yn dod yn hir I fynd seithi fo dad o'n Gladwyn. Un dod o'n I ddim yn byw ar y ffarm, dod lawr o Denbych, bob dynod, neu bob penwythnos efo dad. Dad, lle dyn ni'n mynd heddiw? Wel, da ni'n mynd lawr ar hyd yr elwe. Oce. Lle da ni arfer am mynd, a wrach lawr i'r llyn. A pwy fydd methu mwy? Chi Arwyn neu fi? Fi fel arfer sy'n methu. Wel, ia. Fi'n mwynhau dod adre, doi Dyffryn Clwyd, y ffôn symudol I ffwr, yn ym mhoced, a then cered am 3, 4, 5 awr efo dad o'n Gladwyn, a just gweithio'r tir, just edrych ar y tir, a ti wastad yn nghofio pa mor brydferth ydi Gymru. Ac iddo fi, byw yn Llundain dros 10 mlynedd wan, dwi'n mwynhau dod adre bob tro. Iddo fi, mae Cig Hela, mae'n iachus, sy'n lot o fraster efo, mae'n organic. Mae'n byw yn wyllt, a fel chi'n gweld heddiw, dyn ni'n rough shoot, dyn ni'n galw fo, so weithiau ti'n cael llon llaw, weithiau ti'n cael ddim byd. Ond efo dad o'n Gladwyn, fi'n cofio un blwyddyn, lle ni'n cael yn dôl i'r ffarm, di cael dwsin a mwy. A dyn ffesad yn dod dros y cae, a ni'n codi ngwn, ac dad dweud, na, dwi wedi cael digon, sy'n pwrpas gwastraffio. So mae'n bwysig bod ni'n defnyddio y tir fel ffrind. Methu un arall, pa deith o'n Gladwyn o dad. Be sy'n mynd I ddigwydd wan, mae dad o'n Gladwyn yn dod cwn lawr i'r gwylod y ffos, a beth yn y cwn I mewn dros y ffens ac I mewn i'r coed. A be dwi'n mynd I wneud, dwi'n sefyll ochr arall i'r coed, so os dwi'n dod allan i'r chwith, bydd dad o'n Gladwyn ganol, so allan i'r dde, gobeithio, na I ganol. Fel yma'n gweithio weithiau. Gan fod o tir bach yn lyb, os ddim adar o gwmpas, so be'n gwneud wan, mynd i'r cae uwch ben y ffarm, so gobeithio fydd yn lai o ddŵr a fwy o adar. Ted! Ted, ddim eisiau dod. Wel, na Ted. Fetch it here. Good boy. Mae'r cloc yn tician, yn Gladwyn yw'r cyntaf I gael ffesant, ac yn fuan ar ôl hynny, mae dad yn llwyddo hefyd. Mae yn Gladwyn di seithi sgithen, mae di disgyn, ond di Leo methu ffindio fo, so mae'n bwysig wan bod gan bod y Gladwyn di seithio, wnaeth aros yma I wneud siŵr bod o'n ffindio fo. So wnaeth gyrra'r ci yn dôl ac yn dôl ac yn dôl I wneud siŵr bod o'n ffindio fo. So yn pwrpas seithio beth, a wedyn ni adlon pan wedi marw. So mae'n bwysig bod ni ddim yn seithi jyst am hwyl, bod ni'n seithi I fita.
dwi wedi cael un beth bynnag, tio. Fel arfer, os dwi'n mynd adre heb cael un, mae'n glawr ar dad. Mae'n amser caled i fi, ond dwi wedi cael un heddiw. So mae un yn well yn y byd. O, ti'n ffindio fo, do? Do. Dwi'n llwgu heddiw. Good shot na fe. Iawn, dweud. Lle, hwn yn bell yn do? O, i'r cae a ddyn. Wel, ni cael diwrnod da, seithi. Di cael 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ffesant, 3 sgithen a 1 woodcock. Ceiliog a iar sgen i. So ceiliog ydy'n lliwgar i gyd. Ydy'n iar sydd ddim mor gael fwy o frown yn efo. Cynnyrch ydy seren unrhyw tŷ bwyta. Gyda fi, di ddim yn cael gwell na cynnyrch ffresh fel un. A ddiwedd diwrnod da, mae'n hen aferiad ebyn hyn. Chlwnc o dda o fodca'r mwyaf duon yn Glarwyn. Chi da? Chi da? Gyda Bryn. Gyda. O, dyna gynnes. Neis ni? Dyna gynnesu. Be sgynna i fama? 2 fres ffesant, 2 fres sgithen. Mae gen i mins Cig Hela ac ar wahân mae gen i mins Cig porc. Ac y rheswm ydy, mae'n bwysig bod ni'n cymysgu y porc hefo Cig Hela. So ddim lot o fraster mewn Cig Hela, so mae'n bwysig bod yna ddigon o fraster yn y cig so ddim yn sychu fyny fel ni'n coginio fo. Wel, y cam cyntaf ydy rhoi lliw ar y cig, ond ddim i goginio fo, mae'n bwysig ni'n jyst cael lliw a ddau ochr. Halen o pupur. Tip bach wan, peidiwch o ysgwyd y badell. Fel chi'n ysgwyd y badell, chi'n colli gres yn y badell. So mae'n bwysig bod ni'n cael cadw gres yn y badell i gael y lliw ar y cig. Cam nesa, jyst i adlo un ochr i oeri, ond ddim yn yr oergell. Mae'n bwysig bod tymeredd y cig yn dymeredd ystafell a ddim rhy oer. Un desgyl mawr, Cig Hela. Mae'n gymysgedd o cig carw, ffesant a sgithen yn fama. So gymysgedd o 3 ydi o. Dyn ni angen dipyn bach o gig porc. Mae'n bwysig bod y porc efo digon o fraster yno hefyd. Angen pewlesiau, tyn bach o taim a 2 wy. Adio'r 2 wy. Syth i mewn. 1, 2. Angen cnau pistache, neis am bach o liw. Halen coch. I gadw'r lliw. Pigo y taim i mewn. A ffordd hawsa i wneud o fel trick. Os yw'n sych, dal un ochr. Ac i lawr. Dyn angen briclill sych, pupur. Leiniwch y ddesgyl hefo clean film, cyn ychwanegu o gymysgedd. Yn gyntaf, ham beion neu garfyrddin, sleisis tenne a hyd y ddesgyl. Pob sleis yn cyffwrdd â'i gilydd yn a llenwi. Treian o'r Cig Hela dros y ham, bres ffesant, adeiladu haenau, un ar y tro, sgithen. Gweddill y Cig Hela i orffen. Plygu'r ham ar ei ben. Gosod mewn bath o ddŵr cynnes, 120 am 2 awr. Mae trin di bod yn oergell dros nos wan, a mae'n digon oer i dorri. Wel, chi'n gweld bob cam o'r daith, dwi'n gogydd lwcus iawn. Dwi'n mwynhau mynd adre i hela am y cig, dwi'n mwynhau coginio'r rysait, ac y beth mwyaf pwysig, dwi'n mwynhau bita'r rysait. Ond anffodus, di dad na'n Glarwyn yma i flasu'r bwyd. Ond, na i ffonio adre, neu go gwybod, bydd yn werth yr amser.
bendigedig. Wel, y rysait nesaf, mae o reit bach yn wahanol. Ysgithen, siocled du, mamleid ffig a halen vanilla. Hwn yw'r rysait dylech chi drio os chi'n mwynhau coginio ac yn mwynhau cyfuniad gwahanol. A ni eisiau roed fel arfer halen y pupur i gochwyn a wedyn olew yn y badell. Fel mae'r ysgithen y coginio, ni eisiau meddalu bach o siocled a bach o fenyn. O siocled cry, 70%. Mae'r siocled yn meddalu. A mae'r sgithen yn barod y dachan o'r badell. Lliw neis. A mae'n bwysig eto bod ni'n cadw'r cig i ymlacio. Mae'r siocled ag y menyn mewn un desgyl uwch ben dŵr cynnes. A dyn nhw'n jyst adl feddalu yn slo bach. Cam nesa ydy wneud y marmed ffig. I gochwyn, dyn ni angen cadw 2 ddarn o'r croen, un oren ac un lemon. Jyst i gadw bach o flas. Wan dyn ni angen gwneud sydd oren a sydd lemon. Roedd y badell ar y gres. Adio sydd oren. Adio sydd lemon. Dim bach o siwgr. Dim bach o fel. A dim bach o win gwyn. Mae'n bwysig gwan, mae'n dod ar popeth i'r berwi cyn adio y figs. Tra mae'r sydd yn berwi, ychwanegu'r ffigus, y croen oren a lemon. Bag space nesa, pupur du wedi falu, eithin per a cardamom. Mewn i'r sosban, gres cymhedrol. Un bach o halen, vanilla. Wan, mae dan dwi'n mwynhau rhoi popeth ar blat. Cofiwch i gael ryseitiau, ewch i wefan, neu dyma'r cyfeiriad. Cyfeiriad gwahanol o gynwysion o'r blat, ond cyfeiriad da i achlysu'r arbennig. Chi wedi gweld 3 rysait Cig Hela, ymunwch â fi tro nesaf, gyda'n canolbwyntio ar rhywbeth cwbl gwahanol, rysait pobi.